Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni-in ah eite in ah Christmas pawi, lungdam pawite bawl khin, kum thak zong dawn khin in ah, tu-in ah kum thak khit a nipi masa ni ahi. Tua ni pen pawi lianpi ni-in bawlin, Epiphany ci-in ah, Epiphany of the Lord ci-in ah pawi lianpi ni bawl hi. Tuni pen eite in ah hih Epiphany of the Lord ci-in ah pawi lianpi bawl hi. Epiphany i cih laimal pen Greek lai panin hong pai hi in ah, Epiphania ci-in ah, Mangpau in ah bang ci hiam cih leh appearance, ahih kei leh manifestation ci-in ah kilahna hi. Tua ahih manin ah Google sungah zong lehang, the manifestation of Christ to the Gentiles as represented by Magi ci-in ah, Mate Lai Siangtho a lian 2 a neu 1 pan 12na zong na lak lian pah hi. Cihnopna in ah aksipi lamlahna zui-in Gentile mite tungah Topa Jesu a kilahna pawi cihna hi. Tua pen Lai Siangtho sungah zong tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho na gelh pah hi. Bang hangin hihte hong gen ka hiam cih leh, leitungah i et ciangin ah biakna zong pawlpi ci-in ah tuamtuam in ah, ko pawlpi bang kum panin ah register matpongten kingah hiam ci-in ah pawlpi khat le khat kingen in ah, ei Khamtung gam bang hi leh, AG pawlpi ahi zongin, Tuiphum pawlpi ahi zongin, ZBCM ahi a tuamtuam, tua kum tua kum in ah kumpite kiang pan matpongten kingah hi ci-in ah, amaute in a pawlpite uh phat in, pahtawi in, lungdam in ah matpongten a ngah ni na tangko hi. Ahi zongin ah Catholic pawlpi ahih leh koimah ah matpong kiten ngei lo in ah, matpongten zom ah zong pai kul lo. Bang hang hiam cih leh hih pen Topa Jesu hun pan ah a kipan tawh ahih manin, hih i dictionary-te, Mangkam ah i zat laimalte zong a tua bang lian mah om ahihna thu tuni teltakin ah i theih dingin ah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih Topa Jesu kilah hun in ah pawlpi om nai lo. Tua a thei teng, Topa Jesu suah cil a kamsangte genkholh thu teng a zui toto teng pen Catholic pawlpi ahih manin ah matpongten kul lo cih nambat khat ah i theih ding kisam hi. Tua hi in ah hih Epiphany ei Zopau in ah i cih ciangin ah Topa Jesu hong kilahna pawi ci-in ah i ciamteh hi. Tua khit ciangin ah Kawlte in ah pen Mentawng pa puai nih ci-in ah mipil thumte pawi zong ci-in ah bata i pian hi. Tua in ah tuni i pawi bawl pen Topa Jesu hong kilahna pawi, ahih kei leh mipil thumte pawi ci-in ah i ciamteh hi. Tua hi in ah bang hangin ah hih Topa Jesu leitungah hong kilak hiam? Ngaihsut huai mahmah hi. Kamsang tampi in ah koi mun koi mun ah hong suak ding ci-in ah genkhol in ah kitangko hi mah ta leh, amah hong kilahna pawi i bawl tangtangna pen bang hang hiam cih leh mipil tampi om hi mah ta leh amah a mukha a biakha tawm mahmah ahihna thu hang ahi hi. Tuni in ah mipil thumte pawi ci-in zong hih mipil thumte thu Lai Siangtho sung zongah i gen hi. Tua khit ciangin ah hih mipil thumte pen nisuahna lam panin ah aksipi lamlahna zui-in Bethlehem khua suak ding hi cih theikhol ahih manin tua mun ah hong pai ciangin ah Topa Jesu gumpa honpa hong suak ding cih ngaihsun ahih manin koi ah pai ding ci-in ah kumpi inn ah na zong masa in Herod kumpipa inn ah va zong hi. Ahi zongin ah Herod kumpipa inn ah zong a zon ciangin lamdang sa in, ken zong bia nuam ing, na muh ciang hong pai inla gen kik un ci-in ah vaikhak hi. Mipil thumte a pai khit ciang Herod kumpipa in ah a gam sungah mipilte kaikhawm in, koi mun ah suak ding hiam ci-in ah a dot ciangin ah amaute in ah Lai Siangtho sungah kamsangte genkholhna thu sungah Bethlehem khua suak ding ci-in gen hi ci-in ah na hilh hi. Tua ahih manin ah amaute in a suah nading mun zong thei hi. Hih lai mun santakah bang ngaihsun ding hi hiam cih leh, mipil, tua laitakah mipil Jew minamte kiangah zong mipil tampi tak om. Ahi zongin amaute a suah nading zong thei, kamsangte in genkhol ai ah bia thei lo, Topa Jesu mu thei lo, kuate in mu thei? Hih mipil thum ci-a i ciaptehte in ah mu thei hi. Tua ahih manin ah aksipi lamlahna a zuite in ah mu in va bia ahih manin, tua hun lai-a mipil tampi om ding hi mah ta leh pawlpi in ah hih a bia kha kham, lawban ci ni, mirah paknamtuite, Kawlpau in ahih leh suai tawh ci ni, tua bangin ah a bia khate, tua teng thum pen mipil thum ci-in ah kiciamteh hi. Tuate in zong bang letsong teng puak hiam cih leh amau a dia a neih lian bel ahi suai ci ni, kumpi ahihna, lawban pasian ahihna, tua ciangin ah mirah paknamtui mihing ahihna, kumpi lah hi, pasian lah hi, mihing lah hi ci-in ah amaute in tua letsong puak in ah va pai in ah Topa Jesu pen aksipi lamlahna zui ahih manin va mu in va bia thei hi. Tuucingte in zong va mu in ah va bia thei hi. Tu-in ah mipil tampi tak om hi mah ta leh bang hangin amaute in mu thei lo, bang hangin bia thei lo hiam? Herod kumpipa in zong a gam sungah mipilte tawh zong khawm in ah hi mah ta leh Topa Jesu bang hangin mu thei lo hiam? Tua pen tuni i kikup ding kisam hi. Hih mipil thumte i cih in ah aksipi lamlahna zui-in ah kiniamkhiat ahih manin tua amaute makaihna lamlahna pen Kha Siangtho makaihna hi cih phawk in ah tel sinsen ahih manin zui pah lian hi. Tua bangin ah zui in ah kiniamkhiatna tawh va zui in bia nuam in ah lungsim takpi tawh zong ahih manin a mu ahi hi. Ahi zongin ah hih a dang Judah minamte, mipilte zongin, Herod kumpipate zongin ah amaute a zon dan pen lungsim hoih tawh zong lo in ah lungsim picing tawh zong lo ahih manin mu thei lo, bia thei lo hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu i biak khak nading, i muh khak nadingin ah mipil thumte in ah nisuahna lam panin ah Bethlehem khua dongah a paina lampi ah bangzah tan haksatna thuak hiam? A taktakin ah tangthu sungah en leng zong mipil li hi in ah khat pen ni in ah a tung kha lo hi lai hi. Cihnopna ah hih Topa Jesu i biak khak nadingin bangzah ta in lam pai in bangzah tan hanciam ding, haksatna tampi kawmkal panin ah tua teng a nawk zawh ciangin a bia zo pan, amah tawh kimu zo pan hi. Tua khit teh Herod kumpipa i lungsim en lehang aman mu zo lo, bia thei lo. Tua ahih manin ah mipil i cihte in kuate hiam? Tu laitakin ah leitung thu in ah ngaihsun lehang Kha Siangtho makaihna nuai-ah a gamtate pen Pasian thu in ah mipil hi in, leitung thu in ah mipil ci-in ah i ngaihsutte tampi takin ah Pasian thu um lo, amau pilna siamna muang ahih manin Pasian a nunggat zong tampi om hi. Tua ahih manin ah a kiniamkhiatte, a pilna bek tham lo in ah kei pilna sangin Pasian pilna lianzaw hi cih a ngaihsunte, tuate in ah Kha Siangtho lamlahna zui hi. Gentehna in ah i pawlpi sungah zong en lehang, a lianbel siampipa Pope pan kipan Cardinal-te, siarawte i nasepnate khempeuh zongah khat veivei ciangin ah leitung thu a i et ciangin ah hihte sang kei pilzaw ing cih a ngaihsun mite in ah thuman ding pen haksa sa mahmah hi. Kha Siangtho makaihna hi maw hi lo cih ngaihsun nawn lo in ah hihte pen man kenteh ci-in ah tangti ah tawh nei hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho makaihna hi inteh, hih pen Kha Siangtho in theihsak hi ding hi ci-in ah a umte in ah pawlpi sungah upna dinga a kiciamteh doctrine i cih, dogma i cihte pen kuamah in ah nial lo in ah upna tawh sangin, tua bangin ah kiniamkhiatna tawh a zuite bek mah in zong pawlpi sungah lam man in ah hoihtakin zui thei hi. Ahi zongin Kha Siangtho makaihna sangin hih mipil thumte aksipi lamlahna a zuihna mah bangin kiniamkhiatna tawh a zuite in ah lam man tawn hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho makaihna zui loin amaute i leitung pilna, siamna, thahatna, hauhna, gualzawhnate a suangtakte in ah Topa Jesu bia kha thei lo hi, mu kha thei lo hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah bang phawk ding hiam? Topa Jesu i muh nading, i biak nading, Topa Jesu pen mi khempeuh tungah hong kilang hi mah taleh mi khempeuh in mukim thei lo, biakim thei lo hi. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna tawh mipil thumte in aksipi lamlahna zui-a a biak mah bangin eite in zong kiniamkhiat in ah Kha Siangtho lamlahna zui lehang Topa Jesu i bia thei pan ding hi. I lungtang sungah kiniamkhiatna, itna tawh i zon leh i bia thei pan ding hi. Herod kumpipa bangmah in ah lungsim tuamtuam tawh i zon khak leh i bia thei kei ding hi. Tuni in ah Topa Jesu a bia nuam ci-in ah min tuamtuam vawh in ah, ahi zongin Topa Jesu kiang a tun lo upna, Topa Jesu kiang a tun lo pawlpi, Topa Jesu kiang a tun lo pilna a nei mi tampi om hi. Ahi zongin ah lungsim kiniamkhiat in Kha Siangtho lamlahna zui-in tua sungah lamman zui lehang, tua hi leh Topa Jesu in ah mi khempeuh tungah lungsim takpi tawh a zongte tungah amah kilang a, amau pilna siamna nei tak hi leh lungsim takpi tawh itna tawh a zongte, kiniamkhiatna tawh a zongte in ah Topa Jesu mu hi cih pen tuni i pawi bawl in kilangsak hi. Mipilte in zong mu hi. Kham lawban hi suai a neite in zong mu hi. Mizawng daipam tuucingte in zong va mu hi. Ahi zongin ah tua lo kawmkal ah a mu lo zong tampi tak om hi. Bang kilamdang hiam? Lungsim puakzia kilamdang hi, i zonzia kilamdang hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khat ciat khat ciat in hih pawi i bawlna hangin Topa Jesu ken bangci zon ka hiam cih i zon dan ngaihsun in ah, kei i pilna siamna bek muang ka hi hiam, ahih kei leh Kha Siangtho lamlahna muang ka hiam? Tua i ngaihsut ding kisam hi. Tua khit ciangin ah ken bang letsong pia ding ka hi hiam? Tuni in ah hih Topa Jesu a biate in ah Pasian ahihna, mihing ahihna le kumpi ahihna tawh letsong a piak mah bangin ken zong ama ding bang letsong pia ding ka hiam cih ngaihsun in ah, eite in ah hih Topa Jesu hong suahna bawngbuk ah pai in ah mipil thumte a biak mah bangin eite in zong i biak ding zong kisam hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim Lai Siangthote lungngai in mipil thumte in Topa Jesu a biak theih mah bangin eite in zong Topa Jesu a bia theite, lungsim takpi tawh a zongte, Kha Siangtho lamlahna, aksipi lamlahna zui-in Topa Jesu a zong a a mute i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i hih zawh nang kisam thuphate Missa biakpiakna sungah lunglut takin ngen khawm hi.